Masya Allah, nih gosokan banyak amat ya, kagak kelar-kelar. Wakuncar waktu kunjung pacar, cakep. Wakuncar cari cari pacar, hoba. Wakuncar ho, wakuncar ho, wakuncar oh ho. Assalamualaikum. Mantap. Siapa sih dah? Waalaikumsalam. Bentaran. Ini gua kecilin dulu dah gosokan. Oke. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Masya Allah. Lu nah. Wah, gua kira siapa? Unah, Hah? Lu ngapain kemari? Berkunjung. Berkunjung. Unah, gua tuh udah males banget nah berhubungan sama lu nah. Gua udah sakit hati banget sampai ubun-ubunah sama lu nah. Masa Allah Suri, kagak boleh begitu Sur. Ih, gimana kagak gondok gua? Gua udah berusaha baik sama lu. Malah lu gituin. Lah, apaan kan gua datang kemari mau itikat baik Sur sama lu Sur. Gua mau minta maaf sebesar-besarnya badan gua Sur. Gua tahu nih Sur, si Fikri Kuning mau ngadu domba kita Sur. Dia mau ngambil Jamila dari kita Sur. Nah, kan, apa gua kata? Lu kagak percayaan sih kalau gua bilangin. Si Fikri emang ngadu domba kita. Bener. Makanya. Suwe banget nih motor. Orang mah kata gue mah kalau mau mati lihat waktu, mana nanjak lagi nih. Ih, gue lagi mau wadon pakai mati no. Ya, berat amat ini Romana. Bisa yuk, yuk. Nah, makanya kita kudu balas dendam tuh. Balas dendam, Sur? Iya. Nah, biasanya apa si tuh? Fikri kalau pulang lewat depan sini nih. Lewat depan? Iya. Kalau samping? Kagak, lewat depan sini. Depan? Iya. Bukan lewat samping? Kagak, lewat depan situ. Makanya nanti bisa kita jegat tuh dia. Kita jegat tuh, Sur? Iya. Bener tuh, Sur. Kita jegat nih, Sur nih. Bener. Ini ngomong-ngomong gue bawa bingkisan gitu lucu. Bingkisan lucu-lucu apa lu bawa? Taruh. Nih. Nih, buat lu nih, Sur. Lu mau nyogok gue ya? Kagak, gue kagak mau nyogok lu. Lu nyogok kali. Lu kan temen gue, Sur. Jadi gue kalau mau dateng mah gue bawain bingkisan lucu-lucu. Gue udah kasih tahu sama lu ya, yang namanya nyogok-menyogok itu cikal bakal korupsi. Siapa yang korupsi sih, Sur? Udah sini gue terima. Nah, begitu kan enak. Nah, gimana kalau kita siap-siap buat ngerjain si Fikri? Boleh, Boleh masukin. Muat nggak? Muat aja. Udah, dah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Cepetan ya. Udah jauh banget ini. Kalau dihitung-hitung mau nyampe kali ini Boyolali. Bener nih si Fikri. Kudu dikasih pelajaran. Habis. Ini bocah kudu dikasih tahu nih. Nasib, nasib. Kayak mogok lagi lu. Ini dia nih orangnya nih yang udah menghancurkan persahabatan kita ini, Sur nih. Nah iya, bener-bener nih. Ini orang kagak bisa didiemin ini nah. Bisa merusak nusa dan bangsa. Bener-bener nih orang nih, bangor banget nih. Kalau pakai karet, karetnya 2 kali, Sur. Iya, kita ikat aja, pak ikat mati. Bener-bener nih orang nih. Bener-bener nih orang nih. Lu apa-apaan sih dari tadi? Benar, bener, benar, bener. Kagak ngeliat temen lagi susah ini dorong-dorong motor. Benar, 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 bener, baik lu. Bisa-bisanya Kri, lu bilang susah. Ini tadi-tadian lu udah ngadu domba kita berdua kan? Pakai ngerebut-ngerebut Mile lagi. Udah tau kan Mile cinta mati sama gue. Bukannya begitu nah. Gue juga mau minta maaf. Sekarang gue udah tahu dia wadon kagak bener. Gue sekarang udah dapet karmanya. Sekarang Bonin udah ditinggalin sama dia gara-gara motor gue mogok. Tadi dia jalan sama lakian, lakian bawa mobil lagi kata gue. Bawa mobil? Bawa mobil. Mile pergi. Pergi. Gue ditinggalin. Sur. Mile pergi, Sur. Ngapa lu pada nangis berdua? Kagak ada pantas-pantas cewek berdua. Nah, Fikri, yang namanya jodoh kan udah ada yang ngatur. Begitu mulu sama lu. Iya, emang gitu kan? Tahu. Kenapa? Aku mau ketemu sama kamu. Ada yang mau aku omongin. Udah ninggalin aku dengan mudah. Kamu malah mau ngajak ketemuan. Besok ya ketemu. Ya udah, oke. Neng Mile nelpon gua. Siapa nah? Neng Mile. Si Jamila nelpon? Iya. Oh. Gimana ini besok ngajakin ketemuan Mile? Jamila. Iya. Jamila nelpon Una. Kenapa dia kata? Mau ngajak ketemuan. Ini kagak bisa dibiarin. Kenapa? Pokoknya besok Kalau sampai si Una ketemuan sama tuh wadon, kita harus ngikut. Jangan sampai nih Una temen kita diapa-apain lagi sama tuh wadon. Ya udah, sekarang kita jangan pada ribut lagi dah. Besok kita kudu temenin tuh si Una ketemu sama Jamilah. Mau nemenin, ikut. Iya, biar kalau ada apa-apa, ntar kalau dia nangis kagak ada yang nolongin. Ikut berarti ikut. Iya. Ikut. Oh, udah dah, ayo dah. Yuk. Jadi kita pulang sekarang. Iya, ayo. Ya, ayo kita pulang dah. Kenapa? Oh iya. Ya elah, Sur, bantu Sur. Manja banget dah. Iya. Ada apa gerangan dikau datang kemari? Kurang. Belum puas dirimu menyakiti hati ini. Nah, aku tuh sebenarnya mau minta. Untuk apa maafmu? 1000 kata maaf belum tentu cukup untuk mengobati rasa sakit hati ini. Untuk apa kamu ngomong sama aku, Mil? Sakit hati ini, Mil. 1000 bahasa pun belum cukup untuk mengobati hati ini. Nah, aku tuh sebenarnya sayang. Kata sayang sudah tidak berlaku lagi, Mila. Malam pun tahu, Mil. Burung pun tahu, Mil. Betapa sakit hati ini, Mil. Kau berduaan dengan Pikri, naik sebuah motor. Untuk apa, Mil? Cintamu hanya untuk sebuah motor dan mobil. Una, aku tuh sebenarnya sayang sama kamu. Untuk apa kata sayang? Una apa itu, Kri? Berantem dia. Nah, bener-bener ya. Iya, berantem jangan sampai pukul-pukulan dah, ngeri. Lah iya, apalagi jambak-jambakan, Kri. Iya, ngeri Una badannya kan gede begitu. Mana gempal banget. Iya, kulkas es krim suruh ribut. Aduh. Sakit, Mil, hati abang, Mil. Udah kayak bawang diiris-iris, Mil. Una, nggak jelas banget sih. Tahu ah. Lah, dia malah kabur. Mila! Abang kan sayang banget, Mil. Ya Allah, gue ngomong apaan sih ya tadi ya? Ya, gawat itu. Lah, ngapa itu dia, Kri? Cabut wadonnya. Lah dia mewek, Kri. Ayo kita samperin, Kri. Gue disamperin nih. Ayo. Lu ngapa? Malah lu berdua yang datang sebel banget dah, gua gondok banget hati gua. Enggak, lu ngapa? Itu Neng Mile lari. Lari? Lah kayak Drogba dia lari. Drogba dong. Mau cerita-cerita ngapa dia Neng Mila? Enggak tahu, tiba-tiba lari nangis. Kesel. Lu kagak usah pakai nangis begitu nih, gua kasih tau yang namanya cewek mah banyak di luaran sono no. Soalnya tuh ada tukang minyak wangi ya kan? Tukang minyak wangi nggak mau bawa kasturi kijang pasti. Iya bener. Wangi. Una, walaupun lu kagak dapet cintanya si Jamila, tapi kan lu dapet cinta persahabatan dari kita berdua, nah. Ya kan? Begitu. Bener. Dia bakal ninggalin gua kayak Kagak, gua kagak ninggalin lu. Awas ya, ninggalin gua. Soalnya udah malam gua pergi. Jangan. Lu goreng baik dah. Pokoknya kita sampai kapan baik juga tetap bertiga-tiga. Bener banget ya. Pokoknya kita selalu bertiga dah ya. Jangan pada bisa-bisa dah. Ah, ya udah dah, udah ah. Gua pulang ah. Pulang, ayo udah pulang. Ayo. Rumah kita beda, gua di sebelah sono.